Mashikuna ali chishiguta charipay chariña kay chigupi kumbashpa katinajupanchi. Por acá también reciban un cordial saludo a las personitas que recién se están uniendo a esta su programación. Después del trabajo, después de una ardua tarea, ¿no? Patricio Mashigu alichishi, alisha mushkakapa y kay chigupi ñakuti hambi hawa rimarishpa katingapa yupaychani shamushkamanda. Yupachane Mashi Humberto, buenas tardes. Tukuya Ñukanchi Radio Iluman Uyakunata, Mingachiway Chinispaña Shamupanchi, Nachuka Gonapawasikunapi, Nachukunangaña Rimarinchi, Ñukanchi Chamanda, Imaginata, Kai cálculo renal, Ninchinacho, Uyascanchi, Nacho, Ñukanchi, Riñungonapi, Romikuna, Rikorishka, Chaykonamanda, Konan Apalas Pacategrinchi Mashi Humberto. Sumak pachamikanga shinakaña yachakushpa ñakatigripanchi. Imashpata kay rumikuna ka ñukanchi kay kugupi tiarishpapashka tingnachu shinaka chayukunatapas ña riksishpa katiripanchi imashata hambirita ña ushapanchi nachu shinaka kayukunata rimarishpa katiripanchi shinapash kikinguna tapungapa munashpapash kay hawa kilkamungapa munashpapash ñami kay en vivopi kapanchi nachu. Ya kay radio Ilumanda Maskashpa chaypi ña rikuita ushapangichi. Por acá también les comentamos, vamos a hablar acerca de los cálculos renales, ¿no? Cómo podemos también evitarlos, cómo podemos tratarlos y qué debemos hacer. Algunos tips también en esta tarde. Eso lo puede ver en el en vivo de la fanpage de la Radio Iluman, ¿no? Y a pesar también puede escribirnos si tiene alguna pregunta en el 096-787-5518. Vuelvo y repito, 096-787-5518. Shinaka, Rixispa, Ñakuti, Katipashun, Patricio Mashigo. Buenas tardes, Nacho. Callaricio, Nacho. Kay picaña, tocuicha ñucanchi, kay uyakunata ña uyashpaka kashkamanda yupachani nacho tokushunguan ñukanchi yupaita kachanchi nacho kanguna siempre nishkangichi nacho ñukanchi uyanchimi yachafuna honchimi rurana honchimi nishkangichi nacho yupachani nacho kanguna uyashkamanda kunangaña rimagrinchi ka ñukanchi kay riñun nacho riñunga sho filtro kan ñukanchi aychapi ka ishkay riñunda charinchi nacho chay riñunga sho antawapika nacho filtro shinami kan nacho chayka imata ruran ñukanchi kay riñunga líquido kunata regulan y chaymanta mapa kunata filtran nacho chay ñukanchi yawarta filtran nacho chaytami payka shinan nacho chaymi sho filtro kan ñukanchi aychapak nacho chaypika mapakunata ña akllangapa nacho chay riñunga ñukanchika rikunchi nacho ñukanchi riñunmami ñukanchik yawar rin nacho chay yawar rishpami chaypi ña filtrashpami ña mapakunata llukchin chay mapakunaka imata kan chayka ñukanchik rikupika ña ñukanchik ishpa nacho yaku ishpa ninchi nacho chaymi ña mapa ña llukshin nacho entonces chaytami shinan chaypika ñukanchika rikushkanchik kay riñungupika ña chuchu arinilla ninchik o ñukanchik rikushkanchik nacho kay riñunpika yapa mapakuna hundayta ushan shoka físico químico nishka nacho chayka ñukanchik rikunchik kay mapakuna chay rumikunaka imashpata kayka primero kak rikurin shukak na yakuta ufyakpi chay filtroka kay riñunga na yakuta ufyakpika nacho ñukanchik mikunchik nacho ufyanchik medicina kunata na prescripción da kushka nacho Joaquinbika umatananan chaki konatanan ya kalpana honchi nacho randingapa kay hambikunata chaykuna samaricho entonces chaypimi kay kunaka chay sustancia química kunami chay ñukanchi filtropika sakirishpa nacho sida sugushna kan nacho chay sida sugupimi sakirishpa rin y chaypika ña mirarishpa chay rumiyashpa sakirishpa rin nacho entonces chaytami ñukanchik ña rikunakanchik ama ufyanallachu kanchik kay calcio kunata nacho ninchik hala toyutananan nishpaka nacho calciota ñakutin ña farmacia kunapi kalpanajunchik randingapa entonces chay calcio kunami ña cálculos ña tukurin nacho chayka yapa cálculo tukushpaka rumigushna kan entonces chaymi importantísimo
ama ñukanchika kay pastilla kunata especialmente calcio kunaninchik enlatados kunata nikushkanchik nachu enlatados chaykunapi conserva kuna tiyan nachu chaymi kay cálculos kunataka ña rikuchishpa ña tiyan nachu chaymi importantísimo ñukanchika yakuta upianakanchik yakuka ñukanchipaka imashnata upianakanchik primero ka pesota yachanakanchik Ya. Nacho, peso tayachashpaka, un ejemplo, Nacho, 90 kilos acharishpaka, dividir passion 7 pa. 7 pa dividir pica 12 vasos también ofiana canchik yakuta. Si na yakuta ofiak pica, y más natañakutin, ñukanchik, kay hambi kunata ofiashka, si calcio kunata ofiashka, chay kunataka y más natayukchin. Entonces, importantísimo ka, yakuta ofiana canchik. Si ñukanchik chay fórmula está siempre yo ya dicho peso dividido para 7 chayña yukshiña mashna vaso de yakota cada persona ofiana canchi na cancho tukuikuna igual ofiana yakota sino depende de peso ka ari nacho importante chaykuna Sumak pacha hasta wangariña rakulla masigu kashpaka Yashakra yakuta upianakanachu ñakutin nayapa raku ñañulla kashpaka kanalla yakuta upianakanachu chaymi na karanchi nacho kay fórmula nacho peso dividido para 7 ari chay fórmula kan sumak pacha chaypi ña yo rikunchik mashna vasota punchapi upianakanchik ari sumak pacha mikan mashikuna shinaka ña riksishpapas katinahupanchi kaypi shukta puykutapas ña churashpapas katimuna yupaychanchi mashikuna ña rikushpa katinahupanchi. Por acá también tienen una pregunta, no entiendo ni esa parte también de que dice cálculos o piedritas en los riñones, ¿no? ¿A qué se debe? Tal vez por lo que ha ingerido piedritas en los alimentos o en el polvo, o a qué se refiere con la formación de las piedritas nishpatapujo. Ya, chaypi nina rukanchi nacho físico y químico nishaka. Chay físico químico ka nacho ñukanchi ña nijuni nacho kay calcio kunata ufianchi nacho medicina kunata ufianchi. Entonces chay kunami ñakotin chay desecho ninchi nacho chay nacho chaykunaka wakinpika ña rurashka nacho shuk desecho taka ña shitan riñonman. Entonces chay desechomi ña imaninchika como ishul sakirin. Ya. Chay ishul sakirishpami ña cada puncha chayka juntashpa rumiyan nacho. Na kanchuk ñukanchi alpakunata mikukpi o ñukanchi harinakunata mikukpi, sino especialmente ka rikunchi kay hambikunapimi mishina tukun. Hambikunata na solamente wakimi nacho umata nanan nacho umata nanan pika kalpana hunchi aspirinata o sino ka apronaskunata raniap. Entonces chay desechukunami ñukanchik riñonman rin y chay filtropi sakirin. Pero imashpata sakirin na yakuta ufiakpi. Entonces importante ka yakuta ufianakanchi. Sumak pacha shinaka ña mashikuna kay nimaguta nana chihushpapas kay mishki hambi ninchi nayuyarini imasha ninchi pastillata chaykunata upiashpaka yakuta atina kanchi nachu. Ari. Ari. Pero ñukanchi recomendación gana kanchu pastilla kunata ufiana. Sino pastilla kunaka solamente primero ka su ratogota samachinga nanaita. Chaymanda ka ñakotin su órgano kunata waglichin. Primero riñonda, chaymanda higadota. Entonces chayka importante na chaykunata shinanakanchi, sino más kanakanchik más natural nacho ñukanchi yurakunata nacho hambi yurakunata. Entonces chayka na reacción arbisarkunata ka chay mapakunata nasakinchu. Sumak pacha. Patricio Mashigo, kay yapata virata mikupipas kay rumiashpakatin manju manachu shinakapan. Na chaypika na rikunchichu chaytaka nacho. Más especialmente kami calcio, hambikuna, enlatado kuna, conservantes kuna, chaypimi ashtawan kay calcio, kay cálculos kunaka viñarishpa rin.
Somapacha. Shinaka mashikuna, ñakayaripika rikspapash katimuna huparkanchi. Por acá también estamos hablando del cálculo renal, ¿no? Ajá. O cálculos renales también. Recordemos que el riñón está filtrando la suciedad o las sustancias, en este caso que el ejemplo claro que nos puso nuestro Patricio Mashi era de que cuando nosotros estamos consumiendo estos calcios, esas fórmulas y esos enlatados, los residuos quedan y por ende con el tiempo se van acumulando y se vuelven como piedritas, ¿no? Entonces es muy importante que nosotros podamos consumir agua, eso debido a nuestro peso también, así es que a veces porque ya nos da una gripe, un dolor de cabeza o ya me siento mareado, ya estoy corriendo a la farmacia, ¿no? Eso es automedicarse, ¿no? Tenemos que tener mucho cuidado también, no consumir mucho calcio en el tema de pastillas y también recordar, yo tengo que consumir el agua de acuerdo a mi peso dividido para 7. En este caso, digamos, si Mashi Patricio está por los 90 kilos, está 12 vasos ahí tenemos que eso, tomar. 12 Ajá. vasos sale, ¿no? Entonces, Ajá. para que nosotros también podamos echarle una manito a nuestro riñón también y posteriormente a nuestro hígado. Entonces, a consumir bastante agua mientras podamos, mientras el agua es gratis, ¿no? Con el tiempo va a ser incluso Comprado, ¿no? eso, Ni siquiera va a comprado, ahí sí haber va a estar para más plata, difícil. ¿no? Ajá. Exacto. Entonces, mashikuna shinami estawanqa riksishpapa ñakatimuna hupanchi, kaygukunata charishpaka Patricio Mashi ña kay cálculos renales nishpaka, ima nanaykunata ña rikurishpa katin, imashata ña kayta charitika yachanchiman. Kaypika show importante ka kachi yudadami llukchina kanchi. Chay kachi yudadami ka ashtawan kay calculuskunataqa viñachin con medicamentos nirkani chaykunata. Entonces chaypika ñuka ña remashkani nesar un programakunapi nachu kay sal marinata nachu. Ari. Entonces chaytami mikuna kanchi. Wakinbika kay kachika cloruro de sodio más yodo tacharin. Entonces yodo kona y más sodio mi ñukanchik riñón daga waglichin cálculos kunata maninchik focuchin o chaypi saquirin kay sodio nacho. Chaymi importantísimo ñukanchika ashaya kachita churana kanchi. Si ña ñukanchik ña uyana junchi ña riksina junchi nacho kay sal marina kaka ña riksishpaka randipaychi nacho na maypipash hatunllami chaytaqa pero chaywan mikuna kanchik kay sal marinawan chayka na calculuskunataqa hundachingachu pero kay sal yodada ninchik chayka minas manda shamun chay cloruro de sodio. Entonces kay cloruro de sodio ka minas chay maninchik como por ejemplo harina kunata nacho aparin nacho consorcium ba shina minas mandami llukshin. Entonces chay si ña ari chatashka. Entonces chayka ña cálculos kunaka mirarishpa rin. Entonces importantísimo chaykunata cambiana kanchik nacho. Na mikuna kay sal yodada kunata sino sal marina o sal Himalaya nishkata nacho. Chaykunata mikushpa katina. Wakinbika nacho ninchik hala aychakunata pa mikunchik nacho. Chay aychakunata pash ñukanchik sakina kanchik nacho. Chay aychakunapash chaypi nacho ñukanchik wiwakunaman imata karankunan vakakunaman. Químico, ari. Cachita karan. Entonces balanceado. Entonces chaypika ñakotin ña chay wagra aychapi ñakotin kaykunaga ña chaypi cloruro de sodio chaykuna ña kan. Entonces chaymi ña ashkata rikunajunchik kay cálculos kunataka. Chaymantaka ña yakuta upyashpaka katina kanchik chaypika ña riñonka imataka yaku. Kay yakumi ñukanchik aychataka regulan. Primero ñukanchik rikushun nacho que 5 elementos de la medicina tradicional ninchik. Chaypika charinchik yaku, chaymantaka charinchik madera, fuego, chaymanta charinchik ashpa y chaymanta charinchik metal. Entonces kay ñukanchik yakuka fuego tami regulan. Fuego kan ñukanchik corazón y ñukanchik intestino kan. Entonces corazón ya pata ama acelarichon chaymi regulan. Fuego ka nacho y kay yakuta no pica kay fuego ka alterarin.
alterarishpaka presión soberin. Presión guna soberin, kay shunguna naikunata hapin. Entonces chaypika ñukanchika yakutami ofiana kanchika yaku regulachun ka ñukanchik presión arterial kunata, ñukanchik ñutujukunata, ñukanchik tullukunata, ñukanchik sistema eléctrico, sistema nervioso ninchinachu. Chay ñukanchik yaku faltashpami wakinbika manchayta charinchik. Entonces, importantísimo yakuta ofiana, Nacho. Ay, caño canchi, ricushcanchi, shu libro, ninchi, shu napa y conata, ricushcanchi, chaypica solamente yakuta ofiangi, por ejemplo, 5 días to ofia yakuta, entonces chay mapa cona rispaka, nya ungui cona parrin, chay tami nya paikuna kishkan, Nacho. Entonces, importantísimo yakuta ofiana canchi. Ñukanchi uyashkanchi nacho misama rishkanchi nacho chaypika imata tiyan agua bendita nishka tiyan. Entonces kay yakuka importante yakuka uyanmi wakinmika na riqsimandami ñukanchika ninchi yaku imata uyanga o na parlashpalla ofianchi sino ñukanchika yakuwan parlana kanchi kay ñukanchi nacho fiña ofiajushpaka ña ñukanchik cristales ninchi ña colera ofiashu colerash warmikuna botarishka o vecino botarishka ofiashpaka cha ña yakuka ña mala energía ta unguykunata pa yaykuchita ushan. Entonces importantísimo rikuna kanchi imashpata kay agua bendita nishka tiyan kay iglesia kunapi. Entonces chayka kanmi yakuka sanación da con yakuka cristal kunata transforman. Si kan, por ejemplo, meditangue, palabras de amor ta chorangue, ñukata hambiway, ñukata cuidaway, ñukaka ashkata me munani, ñukaka sinchi runa me tokuita ushani. Entonces chaypika, chay cristal kunaka ña transformaren, shuk estrella tokun, o shuk inti tokun, y chaymi hambikan yakuka. Entonces chaypika ña rikushkanchi nacho kay un programa konapi kay shuk científico mitiarka René Quinton nishka paymi ña parlashka kay ñukanchi yako mama kucha yakumanda payka parlanan nacho. Entonces importantísimo kay kunata ñukanchika rikuna kanchi yakuka allipachami pero ñukanchik yakuan parlashpa. Pero wakinbika ni parlanata na parlanchi yakuan sino kujawa ofianchi nacho na parlashpalla. Entonces chaypika imapita ofiana kanchi chaytapash ña parlashun nacho ñukanchika kay yakutaka ofiana kanchik vaso de vidrio pi ofiana kanchi vaso de cristal de cristal pi nacho ofiana kanchi pero si ñukanchi ofiana honchi nacho yakugota plástico vasopi o metal vasopi o pintashka vasokunapi entonces chayka ñakoten chay pintashka plumokuna llukshijo nacho importante kay cristal vasogopi ofiana kanchi pero paytaka tayta Diosta mañashpa o meditashpa o chaykunata pero siempre parlana kanchi chaykunami estudio kuna tiyan nacho yakumanda nacho nasina yachukan entonces ña comparajurkana nacho iglesia kunapi agua bendita nishka tiyan nacho entonces chayka importante ñukanchi yakuan parlana. Y chay yakukunataka ñukanchi ña kaynanikuna nijurkanchi intipi churana kanchi intiyachina kanchi mishkiyachina kanchi yakutaka entonces imapata intipi churashun chay ñukanchi yakukataka wanchin nachu wakinbika nachu ña mapakunata churashpa florkunata churashpa entonces chayka ñukanchika shuk botella vidriogopi hapishun chaytaka intigopi churashun y chaymanta ofiayta ushanchi. Entonces chay yakuka ña solarizashka energía solar ta kawsachishkata ofiana kanchi importantísimo chaykuna nacho. Ari mashikuna shinaka ña kaykunapipas yachakushpa ña katimunajupanchi wakinbika ñukamanta kallarishpa ari ukujawa ofianchi y kay yakuta ofiashpapas rimarishpa ofiana kanchi nacho hambiwayari imakuta nanayta charishpapas wakinbika kaykunaka asinaypish uyaringa ari tonterasta ninajunpash uyaringami shinapas ña kikinkuna malipaychi kayka nakulkipa kanchi nacho malipaychi rikupaychi hambirishpa katingapa wakinbika chayanapash kankami
ari wakinpika mashikunapas chayashkapas uyanakupangami nachu chayukunata riqsishpa ña katimunajupanchik shuk ayllu llaqtakunapi ñukanchikta uyanakun ña kutinlla yuyachipanchik kunanchik shigupika ña cálculos renales kay hawami rimarishpa ña katimunajupanchik ninan muturishkami kan kallaripika yakuta upyana kanchik nachu punllani punllita ama kunkashpa upyapashunchik ashtawankari ña Pampakupima llamkajushpa mana kashpaka imapash kay humbisapa ninan shayajushka kashpapash yakuta kamaymanta apariyapurina kanchik mashikukuna shinaka ashtawankari riqsishpapash katinajupanchik wakin mashikunapash killka munakun yarin nachu alichishi mashi Patricio nin nachu Ismael mashi yo solo tomo limonada nin nachu ari ña ama yapata mishkita churashpa upyapankichu ari limonadapash alimika ari shinaka Patricio mashi kaypika ña kutin kay cálculos renales hawa ashtawanka imatata riqsita ushapanchik chay cálculos kuna ña nirkanchik nachu ñukanchik kay hamikunata upiashpa sin prescripción médica chaymanta kanachu enlatadokuna y kachikunata mikushpa yapa kachikunata mikushka chaymi kay cálculokunaka mirarishpa ritawshan y chaypaka solamente yakuta upyana kanchik kaytaka imashata rikunchik primero ka nanay shamunga washa nanay riñon ladogopi nananga wakimika ña su cálculo hatun kashpaka cólico renal takunga nachu insoportable nananga nachu wakimika ña calenturatapash kunga chaymantaka ña kutin ña fiebre escalofrío kunata kunga y chaymi ña yuyana kanchik kay cálculos kan ña clínicawan ña ñukanchik examinashpa ña rikunchik nachu si cálculo chukan o manachu kan chaypika ñukanchika primero ka shuk ecografiata kachanchik rurachu nachu ecografiata rurashpa ña rikunchik nachu ima riñonpika alichu o cálculos kuna tiyanchu o mana tiyanchu shuk forma de diagnóstico ka ecografía chaymantaka ña kutin shuk ishpa examenta rurana kanchik uchilla ishpa examenta chaypika ña rikunchik nachu chay shuk amorfo nishka nachu cristales de amorfo ninchik chaypi ña rikunchik chaypi ña ishpagopi ña rikukpika ña cristales de amorfo ña rikurikpika ña yuyanchik nachu kayka ña riñonpi tiyan cálculos ninchik nachu chaypi ña rikurikpika ña ecografiata kachanchik rurankapa chay ecopika ña rikushun tamañosta nachu mashna tamañosta kan hatunchu kan o imashnata kan entonces chaykunata rikushun y chaymantaka ña diagnósticota ña charishpa nachu ecografía examen de orina ninchik uchilla ishpa ña chaywanka ña yuyashun nachu primero ka tratamiento yakuta upyana chaymantaka ña kutin ñukanchika jugo de zanahoriasta upyayta ushanchik chaypa ña llukchita ushan chay jugo de zanahoriaska vitamina A ta charin entonces chayka imata ruran entonces kay como tipo colágeno tashina llambochin kay algunos kunata llukchishu nacho chaymantaka ña kutin upyayta ushanchik kay chanka piedra nishkata uyashkanchik nachu chay chanka piedrata chay chanka piedrata upyana kanchik nachu chanka piedraka imashnata yuraguka shuk yuragomi kan nachu chay washagomanka shuk bulago como romigushnami kan chaymi shutirin chanka piedra nishka entonces chaytaka mashnatata upyana kanchik hapishun ishkay cucharada kaytaka ña centro naturistakunapimi hatun nachu ña fankakutaka chakishkakuta entonces chaytaka ishkay cucharadata hapishun y chaymantaka churashun y shuk litro yakukupi chay timbujupi churashun y timbuchishun solamente 5 minutosta ña timbuchishpa chay yakukutaka tukuy puncha upyashun nachu como preventivo y como expulsión de cálculos biliares nachu chaymantaka ña kutin charinchik tsini nachu wagra tsinita chaytapash ishkay cucharadata pikashun y chaymanta litro yakupi churashun y chayta upyayta ushanchik nachu paypash ña llukchita ushan nachu mana yanushpa 15 minutukuta yanuna kanchik nachu litro yakupi entonces chaymanta upyayta kallarishun
Chaymanta kañakotin ñukanchika riqsinchik shuk plantaku caballo chupa nishkata. Nacho kay caballo chupakuka waykukunapi tiyan nacho maypi ashka yaku tiyan chaypimi chay caballo chupaka tiyan. Kay caballo chupaka formas de oreteres ninchik kay nacho kay formas de nefro kay riñonpi nacho shuk tubukukunan tiyan. Ari. Entonces chay forma tiashpaka ñakochin ayudan su forma diurético ninchik payka ñakotin ña diuresis kushpaka ña llukchita ushan. Pero más efectivo ka rikushkanchik kay chanka piedra y yakota ofiana kanchik ashka yakota. Chaymantaka ñakoten charinchik ñuña sarun punchakunapi pasashkanchik nacho nueva investigación kay dióxido de cloromanda nacho. Chay dióxido de cloropash ña kay cálculos kunata kay llukchin. Entonces na yuyashancho na llukchin kay dióxido de cloro ka llukchin nacho. Chaytaka ofiana kanchik yakugupik 20 cc litro yakupi churashpan nacho killugo nacho como agua de manzanilla sina killugo nacho chay dióxido de cloro ka. Entonces chayta churashon 20 cc litro yakupi y chaytaka 100 ml cada hora ofiashon. Chayka ashka yakuta ofiashon y chayka llukchinlla nacho. Y chaymanta si yapa kakpi nacho yapa tananachijo nacho chaypika ñukanchika ñakoten homeopatía nishkaman yalinchi nacho. Chaypika shuk ampullagomi tiyan. Y chaymanta kañakotin yalinchik chay ampullago de homeopatía y chaymanta terapia neural nishkata. Entonces ñukanchika ñachuranchik kay puntos de acupuntura ñukanchik riñongopi churanchi nacho. Ishkandiladopi. Y chaypika ña ishkay o 15 horas gospika ñakotin ña llukchin. Nacho llukchin. Pero importante ka yakota ofiana kanchik más dióxido de cloro ofiana kanchik y chaymi tratamiento kakan. Pero si yapa nacho, si yapa nacho ya más o menos medio centímetro o 1 centímetro kakpika ña complicado kanchina. Chaypika ñakotin orólogo pama kachanchi nacho. Orólogo mi ña payriko ña chay show láserwan ña chaytaga llukchita ushan nacho. Entonces chaymanga nacha yana chukanchi, sino ñukanchika yakuta ofiana kanchi, ashkata ofiana kanchi. Si na yakuta ofiakpika, imashnata ñukanchika ñukanchik kay físico químico ninchi, chaytaka chayka imata nin kay ñukanchik ukupi mari charinchik células kunata. Células kunaka imata ruranajo ñukanchik aychapika, llankanajo nacho. Entonces paykuna pa ñukanchisnashata nacho ishpan hatunda ishpan y uchillata ishpan. Chay mapakunataka imasna llukchishu yakuwan. Entonces yaku mari ñukanchik mitocondria kay ñukanchik células ma yaykuyta ushan y chaymi fichan. Pero si ñukanchik na yakuta ufianchik chay mapaka maypita sakirin. Kay ñukanchik células kunapi llata mapayashka chay manda ñakoten sakirin ñakonten ñukanchik riñonkunapi ñukanchik hígado kunapi. Entonces ñukanchik rikunchik mari kay hígado kari fábrica mari kan nacho maypi laboratorio ninchi chaypi mari aminoácidos kunata payka fabricaju nacho fábrica nacho ñukanchik shuk ejemplo ta churashun nacho fábrica de bloques. Entonces fábrica de bloques alikashpaka hasta ninanda bloques kunata jinan. Pero si bloquera o agrishpaka ya shugoya o chaypi shayarin. Entonces chay shinamik ñukanchik hígado kakan. Importantísimo payka filtración da shinan aminoácidos kunata payka mirachin ñukanchik función ñukanchik y chay hígado manda ñakoten yawargopi rin nacho ñukanchik células kunaman nacho células ñukanchik ñavi kunaman ñavi lulunman rin ñukanchik cerebroma ñukanchik renrikunaman ñukanchik corazonman payka distribución da shinan nacho shuk fábrica pero ñukanchik riñonga shuk filtro kan chay mapakunak ñakoten ña shushungapan nacho. Importantísimo chaykunata riqsichinchi nacho. Wakinpika na yakuta ufiashkamanta llami ungunchi nacho. Pero si ñukanchik yakuta ufianchika, primero ka
ñukanchik aychakunaka hidratashkaka. Pero si ñukanchik nachu na riqsinmantami na yakuta ushashpami ñukanchik mayush taytakunatapash deshidratacionman apanchik. Entonces wakinpika ñukanchik rukuyashpaka na yakuñan. Entonces na yakuñanpika ñukanchik descuidarishpaka nakaranchik yakuta. Entonces nakarakpika entonces ña deshidratación hapishpaka ña problemas kunaka toyukunapipa ña nanan. Chay ñukanchik líquido sinovial ñukanchik motojukunapi shuk aceitigo tiyan chay chakirishpa rin y chaymanta nachu ñukanchik taytakuna ruku taytakunapi rikushkanchik nachu de kungurigutami yapata nanannin. Entonces chaypika imamanta na yakuta upiashkamantalla kan. Entonces chaymi ñukanchika yachakuna kanchik yakuta upiana y rukukunamapash karana yakutak pero yaku kunukta karana kanchik. Y más patana upian yakuta ña taytakunaka ña rukuyarishpaka ñukanchik golpillata rukuyarigrinchik nachu pero chaypika chirin yapata chirin chay energía llanninchik chay kunugu ñukanchikpi ña bajarishpa rin pero si ñukanchik yaku chirita karakpika ashtawan chay kunuguta ñakutin bajashpa rinchik. Entonces importante karana kanchik kunu yakuguta ama chay kunu ñukanchik aychakupi bajarichu. Entonces yuyaykunaka ashkatami yuyanakanchik ñukanchik yuyaypika pero si ñukanchik puñujunchik nachu de repente nachu ñukanchik yuyaykunata napaskanchik entonces chayka wañushunmi solamente yakuta upiashkamanta. Ñukanchik campokunapi nachu llankankapa rinchik nachu chaypika apana kanchik nachu yakuta siempre a lo menos sudajushpaka ña chaypika ña rihun ñukanchik sales y minerales. Entonces sudajushpa si ñukanchik llankanajushpaka maninchik agua marinata upianakanchik. Ñukanchika shuk cucharaguta sal marinata churashun litro yakugupi y chayta ñakutin 250 ml y ta churashun 750 ml de yaku dulcewan y chayka suero oralta ñacharinchik. Entonces chay suero oral gopi limonguta churashun chaykari gusto marinachu como suero oralta upianchik shinallata americano. Entonces chaytami ñukanchika churana kanchik ñukanchik aychapika chay sal kuna nachu chaypi llushikun potasio, sodio, cloro, llushikun magnesio, hierro, entonces sodapika. Entonces chaytami ñukanchika recompensana kanchik. Si chaytana recompensakpika deshidratarishpa wañuyta ushan solamente yakuta upiashkamanta. Chaymi ñukanchik rikunchik nachu kay ñukanchik diarrea o vomitota kukpika imata yakutukurin salayanchin nachu deshidratación dakon. Entonces chaypika imata ñukanchik nanchik suero oralta kachanchik suero caserota kachanchik. Entonces yakuta recompensanchik y paciente kaña sinchik yak sumak pacha mashikuna sumakta rimarishpa ña katimuna hupashkanchik pachakunami ñapash tukurishpa katipan nachu shinakashpaka ña kay shamu chillay miércoles punchakupipash kutinlla ña kuti rimarishpa ña kuti katinakupаш shinaka Patricio Mashi ari kaypi yachangapa munashpa ashtawan hambiringapa munashpaka maymanta kimirita ushapan chayuta riqsichipashun. Yupachani Mashi Humbertico ñukanchika kay centro médico Hambiwase kay Otavalo llaktapimi kanchik kay calle Guayaquil y Colón 619 nachu kay teléfono nacho consulta con APACA 921-712 nacho ñukanchi atención acá desde las 9 hasta las 4:30 mi chaypicanchi nacho de lunes a viernes ñacoten chay mandaka sábado taka ñacoten las 9 mandaka chaupi punchacaman nacho chaypicanchi y kayapak nacho invitanchi ñukanchi parterakunata nacho kaya kaña curso tacharinchi nacho chamupanguichi y chay mandaka ñacoten miércoles y martes conata ñacoten charinchi feria de alimento orgánico nishka conata nacho. Entonces chaypi ña orgánicamente nacho chaypi hatunajo nacho. Pangichi visita pangichi nacho mali pangichi. Y chaymanda ñukanchi kay centro médico Hambiwasipika charinchi kay atención en medicina general, atención en naturopatía, atención en terapia neural, homeopatía, acupuntura,
nacho de repente nacho parálisis facial con atia pipa shamu pangichilla nacho chay picaña o tiaya shamush paga kay parálisis nacho bisturishka nacho ñukanchik ñabi wakuna nacho entonces chay pica si o tiaya shamu pica o tiaya miña koteña kishpichinchi nacho pero si de repente na o tiaya shamu pica demoran pero ña koteña ña sanoyarin nacho chay kunata charinchik y de medicina ocupacional chay picharinchik hakutaita pastera mama y obstetricia ninchik chaykunapa nacho warmikunapa chupaychani Mash Humberto ñukanchik programata ña allimaka apashkamanta sumak pacha Patricia Mashi shinaka mashikuna yupay chanchipaktacha katimunakushkamanta shinaka kaya hunkaypi ñakutik hambi hawa rimarishpa katimunajupashunchik yupay chanchi mashigukuna